Kukhala abantu bakho hulumeni. Kukhala abadala nabancane wathula nje isililo singaka ezweni. Bathi abantu abasha bona babengazi ukuthi kuyobe kufika isikhathi lapho imizimba yabo iphenduka khona ama-CV yokufesela imisebenzi ngoba vele le yitifiketi namajazi bahlezi nakho emakhaya. Ningcono nina ephalamende nilwisana ngokwepolitiki thina sisajimela ukulwisana nendlala. Bathi abesifazane sebesaba amadoda okudlula iy'lwane ngoba nempatheli kwabesifazane kule y'nsuku ishayisa ngamahloni. Besicela ey'koleni uma kungenzeka kube ney'fundo lapho kuzofundiswana khona ngokuphathana noma ngokwakhiwa kwemizi ngoba vele le misebenzi esiyifundelayo asiyitholi. Bayakhala abantu bakho hulumeni. Kukhala abadala nabancane wathula nje isililo singaka ezweni. Bathi abadala seliganga omunye umhlathi uchaka iduhlolile imamba yelukile kungenxa yakho konke. Bathi baphenduka iyihambe ey'nganeni zabo ibakhomba ngemini pho kuzokwenziwa njani ngoba wathi uma beyishaya zibabophe. Bathi singcono thina sizalelwe osizini kodwa sinawo amandla okushintsha bona bazalelwa khona futhi bayofela khona uma ungabona impilo ephilwa abantu la ngaphandle ngekukhona. Bayakhala abantu bakho hulumeni. Kukhala abadala nabancane wathula nje isililo singaka ezweni. Bathi abantu bebecela ukuzohlala nabo noma isonto elilodwa nje emkhukhwini. Ubuka ugesi namanzi kungekho ungazi nokuthi uzodlani osukwini. Kufika indoda thizeni ehamba ngemoto egqoke iswidi nitshele ngepolitiki inishiye nezethembiso nisale nilambe esiswini. Bathi mhlawumbe ungazizwa kangcono iy'khalo zabo uma ungabona izinto ezenzeka emphakathini bayakhala abantu bakho uhulumeni. Kukhala abadala nabancane wathula nje isililo singaka ezweni. Mina ngazi umuntu thizeni okhale imathonsi ngoba wasiza ilungelo lomphakathi. Namhlanje ulale kwenyoni ngoba nina niyabadedela ababulali. Bayakhala abantu bakho uhulumeni. Uthuleleni? Bathi abafundi uyogcina ngokudidisa abazali babo bona iqiniso sebeyalibona. Sikuphi isidingo sokufunda ngehistory uma ngabe nifuna sixole kanti kukhona yini ebeningakasitsheli khona? Manifuna ukusifundisa ngemvelaphi yethu, sitsheleni ngombopha, ngomkabayi, odingani nosenza ngakhona. Abanye bathi sebeyazi ukuthi nina nisisabisa ngezifo manifuna ukutshontsha umnotho. Kodwa ke khohlwani, asikazobulawa indlala sodla wona amathambo engqondo. Abanye bathi sebeyazi nokuthi ayikho yonke lento enisuke niyenze ephalamende nina nisuke ni-ektha nenza thina iy'limi. Nithi imfundo iwukhiye kodwa niyanqaba nofees must fall. Nivumela amabhizinisi abaqwayisi kungcono uma kudayiswa ngomzansi thina sife siphile. Bayakhala abantu bakho uhulumeni. Kukhala abadala nabancane wathula nje isililo esingaka ezweni. Mncedi.